Horas guys, sebelum masuk ke videonya, jangan lupa klik tombol subscribe dulu guys. Karena subscribe itu gratis, gak bayar, gak ada ruginya kalian subscribe channel kita. Dan dukung terus channel ini untuk menjadi channel nomor 1 uning-uningan sedunia. Ya kan? Biar maju musik Batak Indonesia. Oke, mulai teh Horas. Jadi upasahata mematu hamuna si matuan iburu akan boruna. Ai matanga. Sangkot maruda Sita Lasari
hol bayang bani hutan patudu mada bayang mada tua gorahon man bola di tor dani kon hita bayang rapahida manohora ai mata aha apa goyang ah udah sekona siap ubah ditodong nami Sari gambar disi hol bayang bani hutan patudu mada bayang mada tua gorahon man bola ditonton dari kon hida bayang rapahida manohorda bintang taroda mau bintang taroda mau bintang taroda mau bintang bintang di langit naroda nasuhan mati mau dua gatang sadari mau bama parlao ulang son sapari ai matangot bintang taroda mau bintang taroda bintang taroda mau bintang taroda ai matama dalan huharang kau bahan bulung ni pisang da baba palamar kau ulang benadin sirah bintang
Rosma. Martabat. Iya. Pada nami. Gabi mak gabi. Naik pasal ulus mahami. Baik mana bartusi. Baik namang baik. Nakira-kira ni baik. Roh yang baik satu so situ beang. Situ beang do boru situ beang. Roma do pere. Sudah itu. Mertua nomor 3. Mertua nomor 4. Rohani Raja Silu buat imam Raja nami. Gabi memang. Baik domo musik muna. Baik kamu memang musik naik.
mo saluho na odoran ni tulang namin tulang bunaniari dohot hula-hula na marah-marangi. Musik. Oke. Mana? Siarum na medi lambal gado himuse songoni nang si maju tak met balgamuse ai opas saping dojo kubuni boru hotangi habe manu aing marlok sa mapino parnai hati hidup si majuta akan abur jodoh si majuta kok apalagi tukar musik hei madaha amana parsinuani di maraja marsudungi mardau si tombuk hutabulu rapon borunai tapuji madebata marningot basanai nama masu oputa nang pino parnai di hari sadarion say marolo polopa nama gorang dohot dadanak parlas di rohama balgado himuse songoni nang si maju tak met balgamuse ai lepas saping dojo tubuni boru hotangi habe manu aing marlok sa mapino parnai Majuta, Majuta gentar. Amana parsiduani, ni maraja marsudungi, mardau si tombuk hutabulu, rapon borunai, tapuji madebata, marningot basanai. Masu oputa dan pino parnai di hari sadario say marolo polopa nama gorang dohot dadanak parlas di rohama ai tuk so boy peang idakna tu pare dangedangan tan sogo donga kira na lobi pasaria alai sude da gele kira yang jadi hanguranga ara koki do hasanga podia ai tu so boy pea marwalda mardilam marjantana tan sogo donga Marcela Marberlia alai sude na gele kira dan jadi hanguranga anak koki doa dia rasa tadi hutan abiak tarongan ada bola marsak audisi alai anak kokira dan jadi hanguranga siap dongan nagodai tugo mapensari aria namorari lava sikona keneki naik kota sikona sati potibona sita tira tola pogoti parhoin hoi pea tudolok tutorua manga dulu ngolu na boy barbodaria
satu tujuan. Anak koki Rohamora Undia. Ya, abado ya, Mr. Sagala. Horas, horas, horas. Jadi songoni mah dihamuna. Opung nami, tulang nami saluhuna. Satebia mang, padengga kamu mah parjongjong muna. Asaboi hami, romar sobat wamuna. Dua baris. Molotuk songoni pandor raja nami. Naboi terpatu pahami. Lao palasor rohamuna. Dono nami masongon na idokon na tua-tua. Si titi masih opa, golang-golang ma pangarahuna. Molotuk songoni pandor raja nami. Naboi terpatu pahami. Diringgit si tio suara. Tuata di batama nabana bayak kapasu-pasuna. Abak parmusi nami. On sian ede Kristen babek kamuna. Dison adok kubuan. Gabe mak gabe. Jalo. Lanjut. Disonado kuboa Tuhan, Barbueni ngoluku nasotar dokia. Sadia ma hargana Tuhan, Bolo sainira cuman sudirkan pasang. Jalo ma Tuhan, Sailas Baroha. Jalo ma Tuhan, Sailas Baroha. Sohea masari dame Allah Tuhan, doa ku mau leho Tuhan, naboy peleho no tu gabelas di roham, jalma Tuhan, sailas maroham, jalma Tuhan, sailas maroham.
Jadi sanu akpe di hamuna salukna.